buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo igo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi kito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi cinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Wakire biyo mwancho muri betaseni kya Ndizi TV ne mambengi ya tokumera na aiga sembe ya Ndizi TV nabo bwanso mu Gusii ne morobiro Ensakia morobiro chire nkumango kwariga ni abene mambe ya lero gotenga karibu kigimato soime ya Ensakia mambe ya lero nyasaye atwancheire ntunyale gosanga abirata toiga aseri tuko liale na kyobogete na kyogendrete erietera ne Dorcas Kemuma ngukuboria ngakyo kwabokiraye no mwancho murigeria omwancho oito aiga Ndizi TV nigobana twaikire maiga entunyale komanyana kya mashabiki eito abo kire na kyabagendrete kutwatiganete igoro oikalero nyasaye nando twancheire tokumira na aiga asembeo ono toko mwa esiko nebako kyagane bya inero otoiro bomoyo twikire ase ritukeriga ryarero chitariki na meronge ebere na ibere cyomutenyo 12 omwaka bwechiribwe ibere na meronge ebere neseto chinga kitoro chinga abanta abange bagasaine kubeka mirobire kwana kinga rituko ria Christmas go sesuguku na barabu banyorire kende bakobeka monu nimeta abantu bono lena libakomerio moerio bale bawocha kwa mamambi elio moelio yani boniga mambo ni yani amojega emeyega yoka abantu boniga nigo bachachi te babigete bintu me emesangene nemesa baganyeti tukeri babisoki nyasaye nero bwanchira yonse gokorekana igo bono mwancho morigeri atigato atomate ngambi ya mono tigatwire chinga kechiga bono kuinyorana ase abamintu gose kuinyora abali bamintu batabwati na barto abaika angene mambengi ya igo bono soime yo morobiro bene etunyale uchaka ase ribwa elimo ase ngencho bono netotete togende motwe twensi buna Ndizi TV tutete togende motwe ase obwambo tutete tukotiga onde mwaiga na kitoko bokereke mambe tone kingato akwire libaga litangane kukomanyera nga kyobogete twakwira liba tangani otorikere SMS yao tenga kikwabokire otomanye na kyogendrete na rike tokogendera nemere motuma tenga amashabiki itonsi mbuyabale asebale mbuyabale igo mwancho morigeria totomere SMS yao tumanyanga kyogendrete gose na kikwabokire emambi ya lero litukorire juma litukoriri eritoganyete bono ensemeli ende abantu abange banchete igobono torikere semesi otinga jigore nga kikwabokire insemo kiora asoro ngorwa gusimeta abantu bono bachenchiri chinsemo mbale konye bali chitauni baikira ase binyoro bono tenga nkenyoro kyoberete goikera moniga ase namba eyo tebenero ne namba era se screen ya wancho murigeria namba ya 0792192834 enere namba go torikere semesi na baigo mwancho murigenda boko no turababere batato
basoyime ase omoroberio ase mambi aboni gana boigo abando baganeri litukurigia naboko ganeri ondo musani mbale babwata amakon ao naboko toma engora yao gwetiraga iga getaseni Ndizi TV erindo nya kunyechararia SMS yao goika ase bale naboigo mwancho morigereria eiga kobaranganero ejuma yo mweri ose litukuri omweri ase Ensakia toma gwekera litukuri Christmas naboko tomera naboko ganeria abamino esuku kwengia wetira ase nambe ya 0792192834 mwancho morigereria naboko bakwana boigo obaganeri esuku engia wetira sensemerio motanda mwancho morigereria tonyore muna Ndizi TV News Digital abono tole no togotonyora asesemeria Facebook abona baba igo kolika ujumbe yao ganaria abamine suku kwengia obature bateba soime asomoroberio nabogeke wikira se page ya Facebook tema woshia se page yao eni nabantu bonsi bamanyanga nore meye Ensakia naboigo Ensakia ya chakire ekirato chaka kubato kobo semya kiro monto bwa mwekera naboigo asensemeri ya YouTube tunyumna Ndizi TV News no tore mwancho murire yemo yemo naboiko ikasensemeri yo na website nyana www.ndizitv.net aibu no gotonyora chinsa chonsi chinsa merongevere nainya ya kira rituko gosekera iki ematukata no nabere igo mwancho muriria no turega merobere ya Ndizi TV yonsi no eri ase ensemeyo ya website igo mwancho murira ngwira chinga cyane bene ko tenga karibu sana so imeyo merobere karanso ikebono nyorano na match nyogosiba to kuna remote era kwenye kwa beke Ndizi TV to kuna remote entunyale gochakana gusanga ase boikirano obunyo ko tangana go senero mo director ito ase mambi yabone meye Ensakia nere umanyekaine nga Joshua auta yonero kwana kinga marioge amo ne chibicha agwikire ase enchera engikirano reta Dorcas Kemuma igobano mwancho morigeria swaime aso boikirano toikaranse tunyale gusanga amange Mwancho muri on Ndizi TV dia bono ngwariga ni be nengo tena bono so ime yumurubelio Ensakia Free Friday bato edition no semere kwa na andonsia sobete niko kwa bokiro bia na niko ndete kwiroberia asumusimbwe Christmas uzo sereke ali tukoli nene lia tarehe 25 ikali tukira Jumatatu katugete matuko atatu nyatoika lituko lilibada na Yesu anyardiga kwibude ni tariki merongebe na ibere mutino yukumi na kabero mwago jirwe ne merongebe ne iseto katondete kwa keranya sana mbuya asobwarobo anyareka gotosukia kazo jagete omwako liamba katoikire lituko lya nyasaye no mya aniga tuanjeri tobe moyo lituko mpale bagane tikoro litukeri korende ase bintu bibere bitatu mbanya tiba korra litukeri aye kore moyo ne bieto mwa kerenya sambia nandi ya sayo nabwate kerenga ningia otigerete okweyana nande ningo takirokora anekatore ase msimu yeskuku ya December gose katone to chengira emiyega chinsemo nimetene bigeni mbirororo miyega neroro bona abali banya bakwirubiru mbono bagosoka abande miyega negenderede mugusibuna maitene miga ya neroro nimedina megane mengere asumusimu yo obwa December abayo mbali bakora chinyangi bono asibali na baruto kubasabira maya enekromogo bekebet inu bono tenya saba bwere ekiera nigo bono na inu mwamwire na bono tokoba ayebieka weka mobe babere ase enjire yo kora enyangi omwesi tobasabira maya andonsia smoda mwesi munu bwatemega tunawombea mema asumusimu yo obwe Christmas boigo turikwe bana barobo bwateme chando awo aneba sirigwe na bamwa bwata matanga litugura kera sorongoro usi litugura Friday na kunyana matanga lekira jinsemo awo igoni gotoko basabira netenya saba aho bole muna kubabwera andonsi asimurabe igo mwacho bole tu basabira netenya saba bwere nabarimo kwanda matanga bano no musimu Christmas moturwane matanga diga bantu bali ngora igo bae niyo yo mwabo na etoenda ochikoba nayo kubogi amagombo ase uragende gose asogoenda matanga ale kumachume na kware nikende komingo tena bono so ime yumurubelio tujaka manaye na tukora mane nyura mutambe no murubelio ngote no murubelio korosari tukuyao tuwa tenga kiria kiri ngakiri kietabu asoberete bado na botutomera uchumbe au wetera sinambe ya 0792192834 namba yetu studio asimambia bwana ndora sese mitandao buna botambe Facebook tonyore Ndizi TV News Digital
bugo to bwatia na bugo like you comment and then you share ene wado tumere kerengel kia opada we comment binanga kikwa bogire na kirobere diri tukule waseri tuko olia alero boigo sensemo ya YouTube na bago nyora Ndizi TV News oto iko ikoro na bado go chat alia abona to subscribe beka ke subscription yawe abu beke notification ekero murobelio bwensa kyo chakire odena umurobelio yo onyalde ko chaka bene boigo sensemo ya website www.ndizitv.net amno otonyora asenjera ya bena sensemo ya X @Ndizi TV News nero otonyora asensemo yo yemitanda wenda ututumira uchumbe yao amashabiki tonzi bi timu abana kosa timu following na timu jini ya maji na timu diaspora wana mogo toma ujumbe ino mwatenga kia ebuiro bileti uchi sensemo ye Christmas bina turuko kechengera bado unajua jana wakili aliniambia kwamba yeye ashelekei siku ya Christmas ndiere debuga timo singi onde buensi kolengana nere na haya po yona boto tumera uchumbe yao na kiro birthday Christmas bado naona turuwa sherekea aina boto tena bado turuwa sherekea na hadi tokuwa tena inyoro January inakuja ikobono ebese ikoye tumekebuya atoye tumekabono kwegokia ende January nando chikunyora na kwabwatire muramu omo ekero mwana takeire konyora school fees uzagara chikwira na as school go mwachumbare wika o sherekea kwa mbango ende twenyora as akongo na pole nigandike kumko tena bono ene Ndizi TV obwansusi omuroberio nensaki nyereke koragense ya moneno sungana tora somuroberio ebwato ke free friday azoguru sevru kunyo Joshua director ito Joshua to bekera matera ye Christmas kabisa tuwali kanibone Christmas asenjire ya Gusii yende iko karibu sana kwa ndani ya mchengo hadi tamati kabisa igo mwanchu muligire abono konye kubwate engero gosogotera kuriugani tiku obekirwe sense medi yende ya ebwatoke igo bono konya kuri kasai gatonya kwa nere Joshua anyago to bangira amatera ito ikense medi bono ntwe gasitebe nyororo benga bono nae kwendira magogi twe bwatoke asenchira ya bene kigima mwanchu muligire na manga gene tokolekana county ya Kisii amone county Nyamira monense to ya Kenya achinga kitwaro cha ensemo yaba MCA bakare komocha omo governor bwe county ya Kisii ase amagendero ali agoteba akorire ase abande batenga nigo amagendero akwanire ali agusabire akagukwana buna okorire ingatara ikirana kolengana barabu nigo bagotenga amagendero ayo tara ikirana ingo bano baganeti gosiba moboliri omurayo iwe county ya Kisii kwanekinga ngokolera ali okene osengo kwanare ekene ase ekeli batenga ebirasi mbiro mwaraiwe we county ya Kisii abereka goteba bwagachire ase barabata gosiba okana nga birasi ebyuti birekirana agento bono bamoboliriye bo igo kwanekinga chibesa chiriche basari abeteka goteba nganko bwatokare ama chiform chiri batenga bono baganyire korosa nchira bwatukwa egento bono baba monganiri erinde abwatuke erinde aboloki waba gochiko chaka kwira na chiskuru obanye banyorere ebesa ejo ogosebanyare kwaegwa ogosira oko wechi ibasari igone engana omwancho murigeria ekolenta bono tutamaitingani ngogo kwana ekene ekiretoro che governor abakagotenga agachire ebirasi asechi wodi sasa chinsem ime ya Gusii ni yorogongorwa Kisii county kolende nande aba MCA bono twarwoche ditukore igoro na barumbeso ogeti bagotenga ya ase birasi birobyo mbambira rosigu ubuya birasi biribya ECD byabono omuraiwe governor Gusii governor county ya Kisii abeireka gotenga obirosiri ose byabere bikorosi wa asechi wodi wano mwanchu muriria ayenaye ole asechi wodi chiri ikabere gose nayo asechi nsemo chiri ebirasi byo byarosi nayo ro egiraundi nayo ra tutenga nekene omete intubono babere mbale bantonya torare bali ground tiango batenga ebirasi bya ECD ase chiskuru chiri abana baino bagosoma byarosi gugose nembe otuigwete akuga iga gose na mangana tutoko iwase ase chi radio bona ayo le ground ayo wagite kura nayo le ground omaitenga ki
ebirasi ya yeskuru yane tebe skuru bune ya nyami botenga ya yeskuru yane ya rosiri ebirasi bibere yani ana ora tute ina ora roboti oruya ekiagera ntubono okonyaranga oyote baiga no yochote baiga ntukumanya ngabona ngoto kubwati gosengoto kwegena igo mwanchu muri ne rigati agenda tokorekana asituroche nonye nabarai bande nkonya kurubale endagera gosenkonya osanga bale endagera amo nebintu binde byesuguku asa abantu bagochikonyora egento bakoria egente kiya sana asebo igochi wodi eri ya neroki wodi ya marani monyerero babe na sensi aburi tukore igoro ekyombe kya Joshua Nyarachi foundation bano kyabeteke koena na chindagira nyarechi Joshua Nyarechi kyabeteke koena na chindagira ase chi wodi echo erinde gosangana bali barabaroire na bali batari kwenyara batabwati kende gyokoli litukerio ryesuguko nigo babete bagosanga chindagira elikwena kingana barabu banyorire ose banyorire aganto bawo chiakoli chinga kechuba igomba ina netebo semi anenase oboroire bwendwali ya kansa asebono baina netebo semi na kyabantu babante ko ikachinya gitale mapema nabo igo kwerenda chinga kechigomete chesuguku bintu buna mafuta iga yani indwali ya kansa terikuganira bantu batumeka mafuta mo na mafuta yechinyeni mono ekyagera negati y'ebintu biri biko terekana biko segeta endwali eyo bono nerebuya anonyera nerebuya abantu bayigwa boseme bo bamenya ngaki na kibawo chikori chindagera cyabo asenga ke yemeyega mbe banga amarwire naratari kugana isukari amarwire naratari kugana echumbi nyinge igobona ekine kyorokererie ekiyabuna abantu baitongo ikabarikira omuntu angeri kwana kinga baruro basema bwa obaseme bwa kirengencho bwakirengencho erikwana kinga abantu banyorire amasomo ariaganeire ebintu biribaganire okwegwa kandagira kao kwego no basemi na kyogo chikuragera ego chikwerenda ekinegento ekiyo mwancho murigereria igobona mangana bunayo na tuganeti erito konyoranga tuachire motu yani tosira n'intwe ase intwe ebintu nyale gosuka motu nyine gati yari agenda tokorekana osabetega korekana imeye county ya Kisii asebo igotwaro chenga asensemeri ya nyamataro matoke abana abanyarukamba bete bakwegwo bosemi na kibabwanete komenya na kibabwanete kwerenda nabo igona kibabwanete na onyeno ko aka report ase na onyana ebitaseni byabanyanyimbo ekera bamocheirwe n'abantu abababeira yani abantu abagosari abana abanyaruka into bano kiyokora kinga abana abanyarukamba bwente gosirwa oyine nchira ya moyo gosira abana abega abanyaruka eketokore byombe biwe sokya byoke binyana byachapaka asi binyuro ime byana kinga byatarira se binyuro koriki abana abiga abanyaruka kubao bosemi nabo igo kubaro kinga kibabwente kwerenda ekyageranga abana abiba abanyaruka nigo babire bagotume kwabo be n'abantu nabo igo batamanye tibarabungaki ukono gotume kwabo andake mwana omunyaruka tabwati ebintu biri bagotume kacinga kikiri bago kiroche banyoranga omuntu omungayinire gwetera asenchera eyo bono nento kyo gokumisana akiri dende n'amasomo bunayo naratokanetse ase binyoro erigotaburora abana baiga tubatebinga yaya kana bakongo na bono tiga kwanchira muntu nde ago ikanye konyo muntu ogokobetereria gento minyoka bakase igitaseni kyabanyanyimbo nabo igoti nsame cyuntu aroche nga abantu bali babwate emechando anene yechinda mwancho murigeria agento kyo kumisana abantu barire chinda baka omuntu agosinyugo ikaransa ende kurita bako goikomogongo omwancho munegento gyokondo kimono eketu wata barayi babwantu go ikachi family gose chinkecho ange elikwana kinga baruro bokonyi bukorusia abantu abaiga obotakaime bukorusia abana abaiga inonye n'ikinde kiga babayire nonye nasagaya nonye babayike nonye batebya abantu bacyamo eriko bakonya nonye no koma none ikinyomba kiri negento gyoko icyane sana kyo konyoro umwana bwe myaka ene atari kunyara gutaranga n'ikinde kimoriete nka n'ikinde cyagarira umwana utakwana nonye n'esukuru negento gyokondo kyamono negento gyogo cyane ingobono tigatuikane ange omete mwancho murigeria
Acheka twaigete chinseme echo okonyora nga abantu abegaba abali baonchokana inegabu abantu ba marunkoni wabare oseani abantu nkoni bare amaru chinseme echo ndomanya nga obotakobo amaru aja koirera ekyagera nga abantu ababagotinda batari kwinyora nonyo no gwesibi erinde banyale gosibi no nebintu biri bakoralira akiri bono yirira bakabana babo banyora obokonwo oboiga ekyagera amaru ase chinsemo omwanchu murigeria bono atwarore nga amaru narongo changirare ase obotaka komenta kana ase ebinyoro ekyagera ase amaru akwengwa gosasa amaru ayegekire origereria chi abantu bontu kana ine chinseme echo bogeka ayikore save yawo mwanchu muri akoire matemo ayikore save yawo origereria chinseme echo gweta orana kyabantu bamenyete chinseme echo kunyanga obotaka no oboichire gabo abantu baruchitsiko bacha bagora amarimo gabo bamanya kwagacha bono chinyasi chintambe nonye ningie tatambuke go chinsemeri bono kwetenga nabaiga bono tumaiti ninga kyomontole ensemo yawe amate ya ensemo yawe ngakyamenyete yanegento kyogo cyane tigatwikanange ekere kwarorire abana buna bali baikange batebi nakyo bante komenya baro kinonye no kwabusa nakiba kwabusa erinde chindanchi bakora negento kyogo cyane kone to sabe serikali bakonye chi family chintaka na nene bali bakoro ebintu biri byesuguku abanyore abana bali banyore cyamate kiri ekyera mbabwati kende bakori ase chingake chiga chemenyega yesuguku Biyasano mwanchu muri ondesti yayungati yali akorkan deri tukurikora na ndokorkana asorongo rwagusii yonwedena chindanjirora kina chinda karoji okoli ngakibwe bange tumete naye wikabwe roberi nduje na barai nambare banga gotokonya naye ngakibwe bange de naye bwanje to botaka bugo songere tumete botaka na borobwe mbaro dana botaka mborike gomi naye abantu barokonya beziri timo tubona boniga so kira soire bar Murayo ja kuganya kurageri ya naye tumengo oranaki ogosuka go chibosigo mwachu muri Ndizi TV yenda tumera uchumbe ase mambi ya boniga asenjera ya abeno mwachu muri asensemo osezali bibitu yenda komnyoka nerina rene bwato kinga turanyegera sini torena kim enero ichuma ya kabere yo mwelio iyo mwaka kagete iyo mwaka ya kabere yo mweli yo mwaka yoga ekero tuende tenya goeroberia ase msimu wa Christmas na kwalia ni tarehe 1 senjere ya Gusii yende ime ya Ndizi TV nero bwansumo usi ayebiro inada komanyana inada kote biguru ya egenteke mogyo kalitukura lero inanagi ayebie komanjumolia do you know your value ase yebiro egento nate kokote bia se tukura ayebie kabuno monto as an individual tali monto nde bwenzi halimo injebuna je Brighton do I know my value no my the value yao asobo mabwao asemere yao kora asigazi yao ya credit ko do you know your value usino monto ta komanyere value yao ekropo understand your value monta ko chaya ekropo understand the value yao to kora gento kebe ekropo understand the value yao ni go kwebe kere grass kyao maite ekropo understand the value yao monta yora Gusii ya dena ana Brighton ni oyena mwaiga asi enabo oyena mwasiringi 50 tabuga tipo komwe na bakokora no na ekero gukora no ne contract no ne kondaka yukuburu no ne jinsi yaga how do you value ayebie komonye no ne ekero de jiro na kyo value ayebie komonye no magendie big no montereba gasi ende yonsokora no mojueli ojueli ne machine mede squeeze into advance ne machine ko jueli neba no mojueli okotandra chibao how do people value you eba o value na oyoko marete mereme chiba ko bega nkombo oyo bwe big eba ndo ke ba ko value na eba wana ayo oyino motomata agoiki tabwa trust how do people value you ekira kekere nganda domanyana na kia bantu bako value mpa unobwate meaning asebali oseba ko rabuno mondori chara oseba ko rabuno mondo bako chai umeta abantu bali bako chaite the way they value you bana boto de nebe sebwa the value ya Kenya shi yesiringi ya Kenya to dena kire wento nebes how do people value you manjuma ngakia bantu bako manyede ngakia bantu bako kurigiri no ena asumo yiga do people value you bara kweli bako kwane oseba dena ya yo kenenge yara kwanege mbako mwana mokeba guri baga ay watu ayo mongi na bone ebirero mbire binge san
maite no bokumango jabore boirwa bokuma brombra dia koiru maite ki usinkera atiga bokumango irubore asirinde ase mumura sobo mumura ose ase muswati aka sogete abokumango irubore ngakia bantu ako value na lwada na ndurikwa na chemima ndurikwa na monyangi ndurikwa na biyagi esa bako yani ba ole valueless maite kwa very valueless ikono bwate mechando gete otakere kuwe adjust bantu badana bana mna moko na Kemuma jidini kwenda sabali mna moko enda na Jemima jidini kwenda sabali because they don't value you yani barojena aitubu atikend iyo bana ntake to mwanjumeria bweli gereri how do you value yourself ahebie ko monyene e value ya onererie no le gold maito montanare no ne kerega asie kuri badana bana omonto ori momorete he will na ba ko make company yimo kigoro asare gukora nigo bamugocerete maybe asare gukora ni mutete bia turubane dag lakini isikore to montori he will adjust the bago to konya asinin no yeno mwaru mgete ngakie value yae bona bana gisukuru ngo gorojire transfer na rolo bare batarari kune serikali okubona mwaru mwe aracha na to konye maite ndo sikuzi okubona ki umuntu yese goja no ne company na to konye igo they should value you Iho manjuma nataka asema mbiaboniga omanye value ya onererie in life. Ina bana nyoro mwako yo mugima 2023 you do not show your value wasino na ewe chaede toroje value. Ya. Bone chinga chiyota kere oimo kere igoro na hando orole value. Ande value yo manjuma lia you should set standards. Tell you koba jajiga yani no yobono ni gara fight. No, you should send because the standards ina ekeroba okoligia. Ekeroba okoligia no bwate standards jiri keroba igari mtari bako de ina bono mtari jishiringi isana tokwa no eba maite value ona yayo yekera go jaga iga ebe sura mweshiringi 1050 ebe sura mwene 1030 ebe sura mwene 1080 kwaroni ekerose de value akindari na bona soko sioka eba ondena ayo ino mweshiringi komyo itabwa china bako na jerone jinsi ya yo manjubo na ko de asema mbia bonena set your value nande manyange value yao in life huko manye value yao in life the capacity you have ina kioko le mirimo yao you will achieve in life abanda bange bara achieve in life because they don't know their value ebe siere de boka banyene ekero we siere ya ibe ko zo we chaya manya de sa dioka na be ko chaya but ekero strong obege value we eta maskani na ndo set the goals yao ya you will achieve in life Igo manchumoli ayuna yebiro asemambi yaboni. Kabisa mwancho morigereria esike osikwe negento eke ya sana ekirogo esika naye nali abantu bonsi bakogosika igo bono nere buya kwebwata buya chinsa chonsi andonse aso ogoso andonse asole ne banyomba gali tema wesika nonya nabana nali bakogosika tokonya nganayo gochake buraburu kwana kinga bono kwaturu banirikeregento nande kwaga abana baigankyo mbabwati inbaratero chiao bagosike ya esike na nali oraska yo na yebiro mwancho morigeria atogete tenda sense meri yende ya check tonyale ko rigeria ngambara bibali tole na brabu ase omoroberio obwensakia emambi yaboniga omoroberio okocha asole ko raiga Ndizi TV obwansu obwomogusi omoroberio mwancho morigeria ochine nkuma ase orogongo rwagusi amone enseto ya Kenya amone chinse chonsi goikaria Michael igobono chinse chicha Michael onse nigo Morobiro bwensakia o yani orande tebuna emuro wosochire ale umwancho muri anse moyane ya Facebook ndo chinere Thomas Saboke otenga locked from Dagoret South waitaka massive congratulations Ndizi TV for morning briefs asante sana Daktari Henry Ochoki ata kutoka Itibo City Kisii County niko ndani tuned in Ritunda Green wakire buyari Tunda Green Kisto Nchari agoteba watching too from Mwamoriango Kiama Bundu agoteba yon Kisto Nchari agoteba aliko Kiama Bundu Mwamoriango no atorigereti koru asante sana Dolphin Mora agoteba good morning Brighton Dorcas Joshua we are all blessed again today with the gift of life. Let's thank God for the gift of life.
for the gift of life manchu murigiri yara chararire asebono ine dolphin otenga ngaki nyasatu anchiranda atoire obogima okay to sakugenda tenga for today and good health. Let me wish my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies, to have a fabulous day and a happy weekend ahead of them. Play for me song Ndangiri by Nyansara Catholic Church na amangana yebiro ikuje kwa mpigo. Have a blessed day and be blessed always. I am in with you until the end. Asante sana Dolphin amangana yebiro igobono Brighton nanya bwato kawosonya bwato kire asa enchera erengia kabisa. Bono Joshua ndengi kwa igure request ya Dolphin Morana nero bairo motanga ni gosabe request igobono ndangire ya Nyansara ne bwanete koba asigati chiri obegete asomoro biro makindu getuma out the morning Ndizi TV kwa Kisumu wakire buya naigete. Asante sana sote ngambu ya kwegete igona ribuya theano Pythagorean ateba good morning Brighton na the Dorcas pamoja na Joshua, keep the good work mbwato kere mtuliza bahari. Okay, asante sana ine request asabire mbwato kere mtuliza bahari. Asante kigima mwanchuma ligenda gutuma SMS erinde tunyaguchi bwatoka senchira ya bene edu no mwenga koroka jada the present watching Kemuma na Brighton. Asante sana nere Peter Omari ate mapema mbu yako ruasuguta nyamache niko ndani hadi mwisho pamoja. Margaret Magi ate watching from Enduma. Asante sana Tesi Amisi nikiwa na Nakuru City na watazama vyema nikiwa na Collins Kemei. Asante sana Yobesho Beshai following you live na nautengano atobuate kabisa. Anere Daktari Henry Ochoki hata kutoka Itibo City Kisii County niko ndani tuned in na asante kimo mwancho moriga ndago toma SMS yao wose uchumbi yao wetira sense moya Facebook niko gotonyora Ndizi TV News Digital sense media inere SMS toma wetira asi namba ya 0792192834 edionyale gobeka SMS yao koganeria bamino naboigo abantu bonsi Ensakia enge osemambia engia. Wiyasano mwanchu morire Ndizi TV gendera koba ime yumoroberio Gladys Nyanchaya adena happy preparation Sabbath. Ebano jage prepare Sabbath mapema kirire Ijumaa bonde tukwalgania Sabbath. Asante sana Gladys yarode anore me yumorobes. But Justin Gnara adena I'm following the show live from Kisii Kigoji. I'm eagerly waiting to entertain myself this free Friday Ebwato game with a praise of dance. Greetings to Joyce Omurwa, Samuel Nyantika Kinara, Dixon Omali, Bernard Kinara na SGB Nelia Omali. Ujumbe watu wote wajiandikishe wapate mosquito net. Mosquito net jigendete kwena nwa ne serikali kubona yatene erike na ebwenyore neti yao rende bwetangurwa soborere bwesosera kusibwa malaria. Asante sana Yobesho Beshai watching the show. Adeno alimi yumoroberio asemambi yaboni. Asante sana Salman Reto tomachi tumbe cheno asemambi yaboni. Asante sana makinu yutuma. Asante sana karote yaban ukona sisi mbia kuigete abia sana. Ikubono mete msafiri ni alie bandalini mbia kuigete abia sana. Kesto onjali. Asante sana daktari ngaire roka kiwate timanyeti napaota ikose wijibala kiole asemambi yaboni. Asante sana karote Reto tubatia asemambi yaboni. Ama shabikita onsibi balibala asichiko constituency kianda abunasi county ya Kisii abunasi constituency inye ase county ya Nyamira. Kimwa abokire na kirumoro bereti ditukire. Naroche jam ya jagire ko basomo chobosongo ye korokina bono abageni ba chakire goja. Nanda abageni aba street time round bakare goja in style igemine dine ko bono ba golire ebi mota igobono obale ikanaro jam abageni ba goja bangero bono mamina na jire studio na arena abanta bange okonna bono ba jire asesemo ye Christmas. Injuna kende waneneli jinga to sangana ba minto familia komerana abaina basani ba umerane musange amaya musange ayarama ikiara bantu bale abantandi to merana matango kaya
etura umira none kero aka serikali buna akaiga twara kwanani nubuya twasugusana kabisa alia twasugusana kabisa ekiarene naliye kubwenda bya haye kero bwate romio yo mino yo tabwati nera angina nyolo mete binde bibire vice father banyara no bwate mambito bwati we kero bwate ka kiromio yo mino nali buya boko ba kiane tali wanja kwa etatu lakini mbale ba wanja mbago twara ekiara yo boro ine nto baita to bachai na barabati tura basira na to basemina gi na barabata kiri kwega chira kendi kira bakonye kochase omatuko alibosio manju barege koragense ya maneno sia bona mambia nyore to kwenda sense meli ya free friday bwato edition kato te bona nto tuenda te kwebanga kochase musimu Christmas nchiko te badabadai na kitoko bekere te merovelio anene merovelio Ensakia tutakwambia badabadai lakini ndekenda kwa imiyo merovelio bwensa kitosikikere na Ndizi TV bwansu bomogusi kabisa ugo mwanchu murigereria bonti atosio mia sense meri ende ye studio elito koira na tunyari kwira na sense mo ya kabiri ya magazeti tunyari kumanya na raria yaiga amurikeire osaire ulito lituko lia lero Joshua tuira sense mo ya madukani kidogo torasio mia seme yunero Ndizi TV obwansu bwomogusi nkobasaba twara okwegeno kubakolera ndegasenda lakini ndaete mbatakere esukwengia n'omwaka omuyomya ndaete oli otabwati nayo tio kia mandazi esukwe nali abantu bakomanga twikire esuku nayo obwate ka oyo omino otabwati toragera ebie ine nomenyeteke wikia urae omwano noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokiwa nigo babwate preschool yuere a play group goika primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo na boigo goike kia gatano na kabiri Biaman asamari bangor kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko muchego songo itanga ndiganyire libageli ngakira abanafunzi baito bakora zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita we had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools 2 Tihangiri bageli ntebya bayigoli bali batotegerete bali bataite go admit abana January come next year 2024 tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8 tara bonega tokole interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School ndio maana sana maisha ya dunia hii imeisha, twendeni kwa Yesu. Omwanchu murigeria gwegetaseni kia Ndizi TV omoroberio obwansu bwesabato chitariki emerongo ebere na isato nigo toranyara koba togosanga twensi amo na bana baito ba Pathfinder banyara koba bakoba e wiki engema ase kambori chinsemo cha Kendu Bay Homa Hills no toranyara koba togosanga mona barabo emeroberio yerit koligima ase ensemo eyo ya Kendu Bay twakwariga niyo nyara koba gosanga mona intwe echinga kibono toranyara koba tokonyora maigerio kurwase abana baito ngabanyare ko bako yanyora ase e wiki engima inyora ngane sabato ego chachi tariki emerongo ebere na isato ime ya Kendu Bay ensemo ya Homa Hills kubatarana amono mu Pastor Job Obara oyo Maternity Department ya Pathfinder ya basaina boigo ensemo ya Matera echinga kitoranyara ko batogo sese ni batwensia sobwamo nemeroberi abana baito baranyare ko bago twarigareria lituko elio lie sabato esabatengia chitariki emerongo ebere na isato tomeranega Homa Hills ensemo ya Kendu Bay na jamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale.
Mpenzi wa ngoma na burudani, ule wakati umewadia tena. Klabu ya Cindy's Villa Kisii inakuletea ngoma kubwa zaidi tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu wa Disemba. Mwanamuziki Osogo Winyo atakuashia moto wa ngoma na miondoko ya kienyewe. Njoo tuburudike, tunywe na tule. Kiingilio ni $200 pekee. Njoo nyote tusherekee sikukuu kwa mtindo huku Cindy's Villa Embassy katika barabara ya Kisii Oyugi. Unaweza kupiga simu uwekewe nafasi au kujua mengi zaidi kwa nambari 0796387776. Cindy's Villa, home of entertainment. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abigati abali abake baranyole gisemi chibirengo bigoro muire skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abari mu bayisaine na boigo babwato bumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagari saine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa Gusoba Kirisimi Porters Haven Premium School. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriyo bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekero kogende nyakoe kwikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansora building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti isano na ibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed.
omwanchu omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamo sukoira chinsa chao na kurigereria televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate ng'anende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotage tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime amariogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ningotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa sechinse chesko ngorwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karawa ajine ndogwate chi machine chigo kumureka chiarora ngikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo totengikero bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo ana abandi machine yengo murekere yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese akara bwakire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Egitere no mwari mobine nyambane kurwa nsema yege koro gito oyomo
babanchu Ndizi TV bakorigere naende bakomentera amang'ana ase egekoro giaitu onkobaganiria omoyega omuya murende abana baitu buya naende bairane esukuru buya naende mogatekere egento buya erinde togochaka omwaka oyo omoya manya ntwariete Christmas ekiya. I wish you all the best season's greetings omwarimu obino nyambane. Spexels Opticians abwobale se clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo esetingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi nebo kubakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mono kigimo mwanchu muri wetaseni Ndizi TV asoko gendera gotengera omurobiro bw'Ensakia emambi yaboniga togote ngambi ya mono togendera encherenga bunejo igo konya toratoma SMS ya suchumbe yao gotoma wetrase enamba erase screen ejude 0792192834 ine namba otorikera SMS yago elindo nyago totebya ngakyo gendrete ngayone kikwerobeire ase omorobe emeyega Yesu kuna boigo ase ensemo eriyo kwariga ni gosokukaneria abamino Christmas ekiyara boigege toereru nabo igo mwanchu muri sensemeri ya Facebook na Ndizi TV News Digital watoka comment yao ase ensemo eyo nabo igo ase sensemeri ya YouTube ni gotore muna Ndizi TV News abuno gotonyora to live amurobiro bw'Ensakia nore ase mambi yaboniga mwanchu muri yanganchire nkoire ase kingesegia kabere imeyo murobiro bw'Ensakia ase bonto gochikoso ase ensemo ya magazeti ntorigera linaria ya amorikeire anabo igo airobore oborito aseri tuko liarero asensemo ya magazeti na botambo mwanchu morigeria engotware gazeti ya Daily Nation sebono ndochenga APG entangani ebwate amangana makeigo egemulikerete seringana limwamu seringana linene seri lirobolito kabisa APG yo entangani nigoro ya amasomo secensemo yechisemi samangana CBC amaonchorelia ayo abetega kokoreka ase wizare yechisemi anena sabana babaro kiwa bechukuru choboroso wose CBC asebono emeroberi yende yabetege kwa isiko nabo igo ne chileson chibago soma aseri tuko na chiro chugo kani wa asengencho kolengana ne wizara nigo yaro renga mbu yabachikani elinda aboro kiwa banyole amasomo awenerete wose ale ekerengo ekiya asebono babegete nga pre-primary yere nero grade 1 na 2 ebono babegete asebabegete emeroberi ao ebono bago chigokora wose chi subject chiri bago chigokora asebono chabete chiko rukekyaniwa nabo igo ase page yentangani igo egendrete ko molikira omogano obo nero moralia yo moyo manyekaine Leonard Mambo Mbotela asebono egendrete bakoba endete ko molikira omogano ye asebono ba aseri tukori alero egokwanira na kibono abetega konyolekana asa kwenyora asa kongu aso mwaka o 1982 chingaki nekero
serikali ya legoncho legose eku ya bete ase serikali kero anyorete nga abanyanyimbo bagocha wika ase enka yaye ase babete bakomoimokia gose kumobwata ne chinguru ryo komoira ase egetase ni kyoboraria kikyalenge ekemo imeyense cha Kenya ikamanyika ina Voice of Kenya Studios ase bono bamoirete ne chinguru ryo rende achigotangasa bene nga omorayi bwechinga keyo isorenge gakeyo oryo bwense ya Kenya oyo rengenera Daniel Arap Moi chinga kechunga obere gako rusiwa sekerogo asebono ba moigeti ase studio yo na boigo yo renge Major General oyo manyakante buna Mahmud Mohamed nigobono abete gakoira usukani ase ege tasene kyo boraria ndumwako yo 1982 mwancho murigeno mugano obwata mange orachi kwesomera asobwikiranu gosirachi kunyanyora ase page ya 5 na limo na 5 na 2 na 5 na 3 nabo igo mwancho murigeria ase page yo ntangane nigobono emolekirete ina kibono aba Kenya bagochikogendera wakana mangana ye chifea gose nga kiombekeri kia matatu bono nkiranyara kokiani magori ase chipara na bono ase bagotenga mba kunyara kokiani magori ase chinsemo yo basombi gosa ase chimatatu ikiagera nigo ebintu biribiko bintu bye chigali gose parts spare parts chigali nigo chire amagori gorokegima nabo igo ase okoene kinga egali yaro sigu nigo amagori atigalete kogenda gesara egento kyabeirege kobatanga gokyani amagori nonyana amaguta agenderete gokyana gose gokeigwa ligori emergency ya Kenya kolengana nere omo chairman ase ekyombe kyo kya matatu ona association oyo manyekete buna aribateka karacha nigaotenga bono mbawo chikunyara gokyani magori asensemo ya chigali ekyagera nigo okwene kinge gali eyumbiyere ose maintenance yegali eyo nigebwate ligori rire igoro mono nabo igo mwanchu murigeria atogochikuikase page ya 3 nigo turachikonyora omogano wo mosacho yomo oyo manyekete na Evans Makori oyibano obetega kobekerwa eguto kurase school ya gose university ya Moi bono asabete ka okora agosomera obwalimu amuganoye nigo obo mungusomono asekeri nigo abeiriga kwara amarweire osega korwani amarweire abererimo asabetega ko manyekana ngana bwate endwali ya cancer nabo igo chinyigo chiaye kutiga okora emerimo egento geta mutangite kwene kinga oikeraniri endoto yaye ase gosomera obwalimu nabo igo konyoranga okorie nako graduate koro ase school eyo nabo ige page yo gazeti eyo mwancho murino chikwenyorera nga kinero moni ancho ki egiata Eliud Kipchoge agusagenda tukobeka emerobiryo yo gochikwene kinga ingochiale kobwa amaminyoko ase mwaka ogocha emirobiri agenete gokora aboikiranu sebono akwerera naki agendete kweroberia naki emekakati ki abekire eliko naki ngango cyale konyora obobui ase chimbero chire emyaka erimotu goso mwaka ogocha mwancho bari na rairo bolito ase peje yentangani kolende na kumanyaso konyachuta konyora chinga kinebiro ni nsoime elinde kumanyaso boikiranu aralia yagoso konyora se gase de na libna CBC bono nigo ya beire gose abalingi gochi asaba bolia mona borokiwa na borokia igoro yumurubirio CBC anekere wisara yanyarde kego keji subject dose media borokiwa abagochi bakora boigo ekerondo jina emero chisku se chinkaki ekalikla muini bono ya beira adjusted se serikali yanyarde gekoralia amangana yuna chi subject ne gireson bono nigo jigo kea as jiskuru kia mangajiro soma mangana a CBC ina ramurkeire a CBC ntangani airobordo na bono no mweso oseni ujumbe ngia ucha sabaiboli amo na borokwa balibago kora mangana yu a CBC na bokanyora bweso mera mange ngoro ya rugo primary aba primary junior secondary ngakibona serikali na ndia bekire meroberio wetera ewisara UHSM
Oigo muri kibega seti atestana na muri kirete igoro ya naki ense ya Deres Congo egende de ku robelia si chikoro chae boigo ekerondo jebuna ba machoni koru SFGC ya East Africa ni wakare koru asense meyo takwa samana na nkiba kuruero ni gale ase bechi ye entangani Bone survey niko ya korebo na jinya gitari chinyinge niko chiwire state yembe they have busted ase abokorari bwabo eyo norobotiro nyade roko bwato kwa bwango iga abigo nindo jeno mawasiri bwegisemese kirumba kamacho ni garo kwa ode abuna abana abangi niko bakarego tigaji school dropout niko ya kinire ase bono emeroberi takere kobe kwa abene gatindo jena 500,000 students in Makori di secondary school miaka 3 yairi miaka 3 yedire niko abana enusu million batakore de school bakagenda gukora ebinto ebyaho ine study bono ya nyadeke osokiwa se ya ito ya Kenya kubatakana nensemeyo yejise boiko omwasiri bwamangana ya NH Davis Jirjini gabana dena ni gaba bekire meroberio yo jikwena gina antorio jikobage sunte nande kubatakana no gosira west magoji kwara asira abigo mora ibo mabwasi miuro moja Raila Morodinga bono ni ganyarega kuboria serikali ne kubwato kachibya sijikwera si county ende jikore amagendero ANC ya Kenya yundo jina la mulkera sebeji ntangani manjuboreria talimangi ko ndenara sebeji yakabere ne limurkedena bono abaiboli na borokiwa ni gobale no mweso kero serikali oitera sigusara yexemi yanyadeke okay subject iri abana abagochi basoma asiskuru bono maya kwebolina embate abana bakeroberi iskuru jeroberi nande bono bakande krojano lejikoba abantu bakabalu mbonyande ngoli kabali no nabalo joso mi subject ne no mweso kujasa bible na borokiwa lakini lende ngobe it is pink dadina bible ngobe bale twisted mono abonyoro muibur konyoro gode bitab wi subject diari geretu kero mwana ajeteka nande bono bamaderi noemba tena mweso nororo lakini nabo wesomera odigererie ayo asebechi ya kabere ase oboikiranu kabza chuka university ni gobona nyadege korwa ekiginga kya 100 acres kujase county elinde industrial bakinyarige kwagachwa ase ensemo eyo go university eyo ni gobona yarure ekwende chuka university gotoka ase county ya Tharaka-Nithi yarure 100 acres ijire kwagachwa industrial back semeyo beja donere margade na igoro ya moteli egia takorwa senzema ya Buruya naki ingekwadana na Curtain Falls yani korana amangana ni gataraba buya ekero amangana yo moteli yo akarikora kana nigo ya yumbire asinini ebeji ya kanene margade na kibono peace mission ya nyarige koba etaraba buya asenzema ya Deres Congo anekroba kwenda asobojoli bwabo bwogochora bali ba umurayo bwogochikoba chora ensemeyo nindo ja beja tano moneri markidebna huge gap yani corona ediba kandro linene wisara ya afya no nye serikali yende kobeka emeroberio yo kwena we have universal healthcare lakini egasite temana corona obukoreka numboro ose digwa mondiroro wisara yo yobocheno yini ona kira sebeja tano me kero yende ko chuteria ali ala segaseti ya te standard Mancho tukirana na page ya kabire gazeti ya Daily Nation ni gobono emolekete ngaki kiombekere kya chimatatu gose matatu owners association bona kiaso kirebena na gotebamna mbago chikunyara okyani magori yechi gari gose yechi fair chi ase chigari ase kelinigo ebinto biri bakugora koroseri ya chigari cyabo bire igoro mono nabo igo oboro kokorosia gwe chigari cyo nabo igo nigo rire igoro mono egento bono kyabairire koene kingamba go chikonyara ko okyani magori ase chigari nonya nabantu abange bagendete koene kiwa ko genda chinsema gose ko gotara ase omoyego yuga abwe esuguko nabo igo anonya maiga bautengano nyamaiga yekiombe kerigia April ngotangasa oko kwa maguta mbago chikonyara kwa Rusia besa gose okyani magori ase chigari
nigo barachi ko eneki Gusii nigo barachi gotigara asare asengencho nigo obugima bokongete asensemo yo kweneki ngachi gari imbu yachire nabo igo kugora ebintu biri bigana erikorosia chigari egento kyabaire getango gochase bari okeani ase amagori egento bano batebire bana abakenya abatweru baraganyake mbachikorigeria gosemba chikweneki nga chinga kichiremo tu ngochi bare ko keani amagori ayo omochiamani ase osomanya kerogo ase ekiombe ekyo Albert karakacha nigo bono atebire buna nigo obagotera nombara bo achinga kichinkongu asokwana kinga nkomente vale chigari chiabo asengencho nigo amogori ebinto agendrete ego konga asenseme yo basombi nabo igo page ya katatu mwancho muri togosuka mutwe nigo bono egokwanira na kia serikali yabekire emeroberio erikwana kinga ngochire gokonya gosegokora emochando bwa Kenya au bagochibanda ase chinso chesiko anena sense ya Saudia sebano abakenya bande bagochi baitera amakongo kolengana no muwaziri ase ensemo ya leba osabokorali inere Florence Bore nigo bono agotengani nigo bagochi gokora bikaro ase egetige chindege erikwana kinga abakenya bali bakogenda chinse chesiko babeire bakoirwa buya nabo igo gwakanwa engeria yabo buya nengeria eria ebagwenerete sekeria tenga bakorire chinkwano na nomo nene ase oyo manyekane ne asense ya Kingdom of Saudi Arabia erikwana kiwa kwaneire amangana alia baringetene na sabakenya bali ase chinse echo cha Saudi Arabia ngankonyora bali ubwene bwabo nagokora egasi ase chinse amochire chingia nabo igo ase engencho nganigo abakenya amatuka maiga gosa amatuka bonga babere bakwemurungania asabande babere bakoetira emechando chinga kibale chigasi chabo ase chinse chiri cha Saudi Arabia egento bona kirire serikali kwana kinga nkobeka bale amachiko amakongo erikwana kinga bakenya banyorire bakose bakolire emeremo bale no marembe nabo igo bale asagi yana gwakanwa chibesa chabo asenchira ere engiya chinga kibale ase chinse cheisiko mwancho moligeria nabo igoto ese page eyo ya gatatu nigo baige molikirete omugano obwa Evans Makori oibono obakagwetera amakongwa asensemo alenge amasomaye kirachageta amasomaye myaka 10 ijaetete nigo bono abete ka konyolekana kabwate oboroire bwe cancer ya engozi ibono yeri sanku egento bono kyamwete omochando mono ekagera karate ni amasomaye nabo igo amana ni chinga kiechubo igo nigo nandanyolekana tikabwate nga chinyigo chiaye tichirigo koragasi egento bono kyamwete kamomentete ebirengera limono na kolende nkemo tenene tiko kogendera na masomaye obeire gakorwania amarwe ya igabere egento bono kyamoirire gose kyamwete chinga kichingoku chinkongo ekerarenge ase amasomaye kolende takweti moyo nigo bono abaga kubekirwa egutwe kurwa ase university ya Moi ase bono ale gosomera obwalimu bono nakolete kolende kolenganere gatenga nigo alengange sana gukwa moyo kolende keralinge ko etira maruira ayo gosama kongwayo keranyone kantingana bwate cancer yeri yengozi nabo igo na chinyigo chaye titiro karagasi negento kyamo iteto moyo sana egento kyagerete akatwara omo yani aka chinguru chikamoerera gose egento kyagerete tenga aka amachiko kwa omoyo kolende ta ko moyo nigabete ga kogendera anonyene mechandejo ya mwetanaine aseboniga abakako okora na kobekirwa egutwa asensemeri yobwari mepeji yakane mwancho moligereria nigo bono emolikirete igoro ngaki sensemeri ya hasla fund nere omo sensemaye kiganchi serikali ko gatenga abakenya nigo bono bande basinyuruko bwati amachiko nabo igo gotakana chibesa cha hasla fund echibono chirenganire na 9.9 billion abo abantu bono batarakana abande batabigose batari kubwati amachiko yo gwakana chibesa echo kolengana nere omo waziri sensemo ya cooperative and SMEs
nigo bona tenga nigo aba Kenya bono bandi batarakana besa echo bono ase SMU ya Hustler Fund no nyamaiga ya gosegesekere Hustler Fund yu ya soete ase eke gosas NC ya Kenya ekere ya bete yeke gochakiwa mwaka oetete niga aba Kenya bange baimugeti chibesa chinde ase abandi batarakana ase abatebanga asukikira motenye oikomi omwaka oyoiga mwaka oyo 2023 nigo bono ababeire bakubwatu kachibesa goche ase aba Kenya chochire nacho chibilioni emerongo 35 nemo nechinuguta isano nemo ase bono banyorire abantu bande babiri bakubeka kibese cyase kigancha bande bako saba aseri akabere negento boygo ba nekiringa babiri bako abantu buneza wadi goseri wadi ase chinsemo bali babiri bako saba chiloni echo aseri akabere naboyga se gazeti eyo page ya kane nigobone boygo imolekirete igoro ya serikali na kibono ya beire ke gosangireria ebesa buya ose sensemeri ya e-citizen ya sensemeri yege digital yogo sangere chibesa nigo bono serikali ikale ko kokera ensemeyo yogo sangere chibesa sensemeri mitandao kiagera nigo bono batenga ase boniga nigo aseri tukelimo bono baikiri 900 million chimilioni chimikianda aseri tuko egento bono kyabaire omogoko gose kyaire serikali okobwa kugosangire chibese chasenchera ye mitandao yiga mwanchu murigira neri maiga morai bwense kobeka bene ngakira omoroberi gosabo kola libondo bwense bwa serikali wakanerwa gwetera asenchera area ya e-citizen gose yenchera yo mutandao elikwana kinga obokurumi mboli go chukwane kiwa ase ogosangiria wechibesa egento bono banyoringa nigo gekali ko ire serikali byasiri tukelimo bakali gosangiria ange milioni chimi ikyanda togosuka tu ase page ya gatano nigo mwancho murigeria emonekerete igoro ya omoraiwe kyama kya ODM oyorereira omorodinga oyore boigo moraye bobo bwazimeo asebono agenderete komochia eserikali ya William Ruto asikiribono iga autenganigo eserikali eyo ya beire keko gosege konyoria chibesa oche ase abokorari ase ya Kenya sigenta tabanganigo kirema mincha ne constitution ya Kenya ose ne richiko riense ya Kenya nabo igo mwanchu muri gusuka moto ase page ya gatano rimo nigo bono emorikirete igoro yo mugano obo omoraria oyo manyikena Leonard Mambo Mbotera oibono kweresera esabari ya yo bokorari bwaye ase oborari omwanchu murigeria asebono itukoria rero agukwanira nakibo nakiabetega kwoyugwa koruboye chingaki cha mwako 1982 ekere osekere aba amachoni atemete kokora attempted coup sebono abetega kobekwa biara ne chinguru na kurusugo kuruboye na kuiru ase egetaseni kyalenge Kenya Kenya engakieyo kyalenge Voice of Kenya studio engakieyo sebona alengo kora emiremororo asabetega kobetererigwa gotangasa igoro yomorayo yolinga ase engakieyo neradani arap moi buna orusiwe ase ekirogekyo asebono soldiers batemete go Rusia omorayo yo ase ekirogo ekyo ase boigo babete bakoirari baga ari ogotinenera egetaseni ekyo kya Voice of Kenya asebono nera General Mahmoud Mahamad nebono obete ka gotgetinira asebono ba mobetereti gotangasa nabo igo niga goteba ase gazete yiga asebono amangana yarenga nigo moyo ogoseri choni erimo mo soja yamo yamotebetinga nigo sasa munu bwekinya muri mwancho muri ya kogosomera ni gatenga you are a very lucky man I was about to open a fire
on you but something held me back. Igo inechinga ki alwetera chinkongu sana asebono balinge ange komorutera risasi kolende bono Nyasaye akamukonya mugano uyu mwanchoriga nigo chikogendera goika ase page ya gatano na gatatu egento ndachikogania bwesomere erinde bomanye amange nabo igase page ya gatane gatatu nigo boigo emolekerete ase igoro ya ensemo yobosombi ase mo waziri bobosombi Kipchumba Murkomen ase bono agendere kubeka emerobidi yogo chikwene kinga nkorongia niale obokoreri ase egetige chindege kya Jomo Kenyatta airport ase bono agendere kubeka emerobidi iriko na goetia goseko bwatuka amangana ayagwa chikokonya obokoreri ase ensemeyo na kwene kinga nkobeka emerobidi yokobeka obwagachi bulibogane eri ase ensemeyo esomere mwanchu murigereya amange ase gazeti yega ya Daily Nation nganchere inkolere yega kolenda ase page ya 10 nigobono emolekerete na ki aborokwa aba CBC ansemeri ya CBC emeroberi ya bereke gokyaniwa ase lituko eribago chi lessons chibago soma ase lituko nigobono chabete chigo kyaniwa nabo igo emeremo eri konye bago kora nigobo igo yabete kego kyaniwa ayo amanana mange somere gazeti ya Daily Nation ebwemanye asenchera yobwikiranu uyazano manchu muri naragendreta sikasiti kuri ndigazeti yane ya The Standard kulende ekaro engake ya lenge 1982 ekaro ekaro kuna ekaro amachoni 1982 ekara machoni atagete wonjora na serikali iyo kabero murai okabero bwensi ya Kenya Daniel Trojijara Moi kerwatete kuteki kerwatakete koira serikali ya mtukufu Daniel Trojijara Moi eba mineti Voice of Kenya inero ya renge KBC by now bono nere KBC by now na libatakete ekiera Leonard Mambo Mbotera alikuwa na ismika sana mpaka wana mesmika alikuwa mtangazaji wa taliba ya juu sana tajiriba hali ya juu bono ikabidi ama John aliakamoira enajikuralia bene nagote abuna serikali nigo bono ere anda ense yamajuni yani serikali imetekwa nyana gieko garaba muirede ende achikurali bene aso mugano yo andata korali wasika seti ya nation ikoduti kurigoro nelina mugano isabali ya mambo Denard Mambo Mbotera ngakia ya eteire ase njira ya bene kiba kwa mugano igena bora 14 Denard Mambo Mbotera amenda wapi haya mwako inaroro nerudi okorede program na jeuni ungwana iyo bana walikuwa resa bali yaye ikiera muhaka Denard Mambo Mbotera hata wakati mzee Jomo Kenyatta alikufa nero raleti ege makweli gosoko kugwa Jomo Kenyatta gono mugaka bwesiko sana asijumba choboralia gesaja getimrame karbali kali eku alikuwa huko nero raleti alia machoni bana kama dina rali na hande pado Leonard Mambo Mbotera nando utumegetwe korali buna ense mbuyere mwede ni wadedena sasa kila mtu ni raia ina machoni di atemede it was just attempted coup ejide kange koromo ya galo stokana ke ya watu wanataka kubadilisha serikali igoti that was the attempted coup ya 1982 timeto sonyora kwa iboirwa nje na iboirwa na bwate miaka 10 yara was born 1972 na bwate miaka 10 na kionyo rato maite historia yobono na kiki ekogera ekroba ya renga attempted coup eyo ya nyegere diense by 10 iritingiso sikonyoro monta kwerese moskoni ndigyo monta kwerese about that coup nande inere kwirira aba nyanyimba bange bali balenge na korete nonye noyokoro kuna sujawa masingira na lengo yomo bwa bali baire tumededire kare kuri kobo sigari yarenge njarenge gasingongmon bali bakarusigu youth service bairwa tali yani yarenge njarenge gasingongmon buna bono ogwa kachibese kwa ndegeti kwa mnyoka rakindiri abantu kurusukwange abantu mbale as by now as we speak ekueri ya 1982 ya affected oyo maga to kana ka karasi kitakari konya kunywe ntokia na basere diwe na mukoro to mugano atebuna sasa wewe inaonekana wewe no my thing akia manganaya haba
Ikobona kitora kwa na Leonard Mambotela ere akuhusika katika ku lakini nde eba mutumegete esali eriogiri aye lia Voice of Kenya akaralirende lakini ande nere oristo na thina nere uraletie ogoku kwa omugaka the founding father nere Jomo Kenyatta nere Johnston Kamau time mwaka kwete 1987 ama 1978 nalia sireti obugima buaye bono gete yaringe 1978 miaka ye kaera kwega 1982 iwethine miaka 5 ya etetabuo igonoro jena yete nandega na history nero ngakito chich by then nalia arenge vice president bono mete gego kya boli na mete nimba history inero majumule era Friday onyore na the first vice president the first vice president ya Kenya no maite ayo tinda dingo ire chisto nyinge umanye mete na uyengo tena Musali Mudavadi boni go le prime cabinet secretary is the shortest serving vice president ayo nejinga kichini na gote na Musali Mudavadi historia ya manye kanite mono is the shortest serving as vice president kwenye tutara jenje katiba goje deputy president ayo na man Steve na bete deputy president tu abate babo abange sana kurmaga tu abate historia ni cheko tebi ni cheko babo ni cheko tebi historia hiyo empake karono ki Jomo Kenyatta na ile historia saliri kile mambo poter kero Jomo Kenyatta bakar kueta na Jaramogi Oginga KBU kero Jaramogi akachiete kero Kenyatta akachiete Kisumu akarote abekia magia bali bade na KBU amangana gasarika kweli manjo yo ne story mede historia rutokolalia simbia mara sermanda takoba ibeyo moroberio bwensa kia bono mambia asenjera ya bene tetora balibanda takoba moroberio kochuteria sika seti ya testanal ande nkolero lakini anda gote barabia ande takoba ibeyo moroberio bwensa kia bono mambia ya boke mbia mana karote bana uko na sisi karote bana Ndizi TV ndio kiboko yetu asante sana anene asomoroberio bwensa kia buya kabisa nirojega ni Kasio Mumanyi watching you live from Gijauli Igoma. Say hi to Mama Serena Murana, my lovely wife Margaret, sons and daughters. Wasogeri sana Bismarck Mokwadena a product of Bismarck Mokwako wa Kisii getembe nubia niko ndani my beloved wife Salon na my son Eugene na daddy ateka watching live. Asante sana Klaunya kesi 15 na good morning timu Ensakia, it's free Friday niko ndani. Asante sana asema ndio tete mko na sisi hadi tamati asemambi yabantu macho tobadi kare na Ndizi TV obwansubo muksi daktari analia choki kutoka Itebo City Kisii County niko ndani tuned in kama kawaida asante sana kabisa tiandolendo bali batu magwedera namba ya 0792192834 asemambia bwana barabia banara then a good morning Brighton Dorcas Joshua God is good all the time and all the time God is good. Wow, Aro Chris Ndizi TV obwansubo muksi all travelers I wish you safe journey to your home. Sawa tena bali bako safiri amewaombea mema. Chintereba kama iso na inwe na litora ikebuya toshereke Christmas ikebuya. Morning tiga nkaneri aba esigugu engia omongina Agnes Mumanyi, Judy, Glady, Nyasani, Chantel, Kevin, Makori Monali n'abantu bamwa Monali bonsi. Uyu Mumanyi ombekere owatera kolinganje tetawala wimbo kabisa na upenda kabisa maridadi asante sana biamona se omwanjumure karande tobwadia asenjera ya abene asika seti ya desande karongo koda nelina umwasiri bobo sombi enere kibujo murkumani onyade ka wosioli anene aliakogera ebintu byaturubana ase chiairport chense asense ya Kenya yunarondoje amulekere ase bechi ya agatano na kabere bechi ya 5 na 3 nelina jirjiri bono nigo mwire buna ngojara kokora michando eli bwatanedi asense meli yestima kubora ase ense ya Kenya gakwera ninge kwera todo ari broke out kajingaki nigadena ebintu mbirate beta tena bono mbajikobeka emeroberio ya abene Chiskuru 88 schools ni wajaba affected na nembre nyinge ya tua ase ensemeyo ekarabono ndoje na omonogeri bwe serikali nere government spokesman Isaka Maura adena bono kubatikana na US serikali ya bikirimerobelio na kigo chikwaga Chiskuru echo county county assembly ya tafeta ni bona nyareke go kana eroko achi water agency
eyo ekare kuhaya abantu abakora imirimo asenseme kubatarana mpara akora indogo na regional balance ekrabade na abantu abangire barigire kurwa ikabira eyemo ayo na rondo jumuri alasiga seti ya Stanley Kolende omurai bwa mubwasimiro moja ya murudinga mubona aburi serikali kwene kimina babu ato kichibese cyabango ojasi county kera abuna ogonyoruwe chibese na kikeirire abakongu kwa basi county ao ekyara chibese njiri kubato kwa ase obwango mbuya muno mwacho bali on this TV lakini egetongo bali akamanganina ingo oja lakini okwane ken who speaks the truth digati kumajaro tena is the truth man where ekaronya na abana bandi bali bara affiliated to serikali batena chibese ya batogiye serikali na mbuyamono asoko todise chibese abantu batena bese njira asoka muraibo mwasimiro da moja osokire kiata osokere biega igona bwate avwasi bano na bagavana bare bacho ne kyama kelgia ODM gosebya mabire affiliated to Asmio igona maitena bese njira asoka bono ngo kwane ken haba Kenya ngo ko to debia ken abono na asinyo nje ko twara ri chibu lakini rena bono tiga bara ibamu ebato ko rembre ko to so mwako 2024 we don't want blame him bana wajitu okanyarana kabati ya rusiti wa bisi yeyu tenyo debina ina sweto bisi inganya kabati ya to debina na sweto bisi kabati na rosiniji ina jito bisi ngayo chibaranja rosu chibana rosiniji to tiga what we call blame game omwako 2024 barai ende to konye mwananchi uri obogete saa 12 akabeke raini enjare kamoria ebichara bikaranga agasigikwe bichara alia yani akagwa kerekura ante turaba human hasinini abarai baito na turakonye ensi ito ya Kenya yo na arwale ngasika sete ya Stanley esunzira yuko ya chuti asinjera ya bono mambi kabisa mwancho morigere ya bono tigato genda sensemo yende yo motimo kokolo tutrasyo mye enseme yo tiganda bwato kabiro tiga ndochenga na nero machina kemi so bimotangi ata wonderful Friday omonanya sao twanchire twarorire wishing you people friends my parents and all mashabiki wote Merry Christmas and let them enjoy responsibly Korwanya Kongo Junction getting you loud and clear oyu kemisobe motangi oganiri abantu bonse amashabiki onsi na kira monto esuguku engia bono bakoruchinsa machicha Nyankongo atano ale pamoja asante kegima Daktari Henry Ochoketa kutoka Itibo City, Kisii County niko ndani tuned in. Asante Gladys Nyachayo tena niko ndani kutoka Mombasa pamoja na Sheila Kemunto nikiwa Makongeni Jogoo Road na mashabiki wote wa Ndizi TV. Asante Kigima Gusii Global Hello, good morning my brother Makori na sister Kemuma. I'm streaming you live from Nyaganchasa Meta Sub County with my family, wishing my father James Nyabuto, my mother Joyce Naboigo, Joyce Mandere, Naboigo brother Vincent Moranga, my sister Janet and Elena, my wife Diana Kerubo, my son Vidal, Prince Will and Chris Finn, finally my niece Mora, a Merry Christmas and a New Year 2024. Good morning. Asante sana, good morning to Gusii Global. Asante sana na Merry Christmas too. Asante sana mwancho morigiri ato basoska to basoko gendare kwira na tole to so asense meri yende iye bwatoke kwenye ko bwate engero kane tio bwatoke rwa ase omorobero go asense meri yende ye bwatoke wano kwenye rika onye tome elinde tonyale ko nye bwatoka chinga kitogo so asense meri yende to suka to basoko gendare enero Ndizi TV bwansu bumo gusito kwira na to so asense meri ya Free Friday bwatoke edition tonyale ko ya sungusia omobere kidogo turanyegeria amagoro kidogo ento yanyokorusia ebirukonyo asenchira engabune yugo tobasoboska enero Ndizi TV obwanso mogusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Eskuru ya St. Anne's College nigo togoko ari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chokwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigata seni Ndizi television gokoarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 10 na ibere chamambia